La moto, t'as remarqué?
Oscar, lui, il peut pas y aller. Ah oui, d'accord. Ben, on fournit le télé. Des plaques et puis donc pour les gens qui sont plutôt donc, entre 20 et 40 ans, je pense qu'il va agir en principe de temps. On va avoir ensuite des plaques bleues, et ça c'est les plaques vertes. Les plaques bleues, ben, c'est les papis, alors eux ils ont vraiment besoin qu'on les encourage. C'est plus de 40 ans. Chez les papis, plus de 40 ans, parce que pour l'enduro ça commence à être un peu cassant. Donc voilà, plus de 40 ans les papis. Ils ont des plaques bleues. On va voir si plaques trouvées. Oh là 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 là, ça suffira pas.
Même de Belge, oui, enfin, on va demander à papa et maman s'en va. Siempre los dos en buenos sitios, tú. Allez, le 172. Le 172 va jusqu'au bout, Romain Pascali. Allez, on a encore un peu de spectacle. Donc, le numéro 554 là.
la main, Nico, repose la main. C'est bon. Ils viennent de passer sur la... Ah voilà. Il y en a qui passent en bas, et il y en a qui passent en Oh no, check no. Yes, no. Ok. Petit talon, et ça fait ça. Oh là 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 là, allez, voilà, c'est la dernière. Allez, on peut pas faire plus. Allez, oui, le champion. Tomato.
Salut. On l'a suivi dans toutes ses péripéties. Il était dans le top 100 hier. Au prologue minéral, il était là. Et là, Moby, tu nous dis, hey,